Guys, ngo kumríksudung ngok Kutum Ao Adon YouTube channel lok. So guys, ngo silo sé Borong Soraibari sé dung, sé ngoluk Kutum Ope lok kébang lok, ngoluk dolung kébang ko idé idung, odok kébang lok légang ngo silo sob gítak, odok id kébang sok ngoluk Kutum Ope lokké buari ké buluk érang lok émdak, so buluk angrung ko kangkisunam agér ko gerpé émdak, so nolu katéka ngoluk amoying no ngapé, oko okopé amoying no biyépé. Amoying no. Ngoluk mamo ngo sé katoka ngoluk mamo dé kangkan lagi, supak bulum kangkinsunam agér gerbo. Ngo Laimekuri Tinihuti dokké ngok aminé Dajang Kutum émta. Ngok kamidok aminé Krishnakanta Kutum émta. Odok ngok kakík aminé Petal Kutum émta. Hé ngolukké Jadumoni Kumsong appí sé. Ai, lubom ka. Ngolukké, ngoluk dolung Laimekuri ai, Madhabpur. Madhabpur. Ngok miborok aminé Onjit émta, ngok atorok aminé Membor Kutum. Ngo sin Laimekuri Madhabpur lokké, odokké ngok aminé Champa Kutum, ngok milborok aminé Onil Kutum, ngok atorok aminé Karba Kutum. Tini sompé kune sompé? Ngo Laimekuri Tinihuti dokké. Ngok amin Jonokpur Kutum, ngok amin Sika Abong. Odokké kakík amin Petal Kutum. Ngokké 2 nong Soraibari, ngok amidokké Sibonat Kutum émta, ngokké Rumi Kutum. Ngok amin Anjana Kutum, odokké ngok milbor Rajib Kutum, 2 nong Soraibari sokké, meeting igan gora sokké. Bulu érang, eké érang lokké bulu émdak gomsin mongke mongke bulu gípansula amil gíra sé émdak gomsin silo ngoluk Kutum Opín lokké kébang ko badung émna so bulu eké apa silo sé érang kolo gípumsudungku. So guys, aru ngolu agérém dura ngolukké agér lok légang so ngolu kapoyéku.